So, hi guys! Welcome to my video. So, yana nga gab-i guys, magluluto ak san amon sura nga pakbet na adobo. So, iton guys, nahimod man, nakikita man niyo nga pakbet iton. Joke la. So, iton guys, nagpabangga ak dayon sin kawali para makaluto na kita, para makakaon kita dayon. So, iton, nagbangga na an aton kawali. So, iton, butangan ta na mantika. O, nano ka ba? Siyempre, kay mapaso naman an mantika, ginbutangan ko dayon sibuyas para naman maluto dayon. Tapos, ginmikos-mikos ko na liwat ini nga sibuyas para maluto dayon. Tapos, pag mag-brown, butangan ta dayon bawang. O, di ba? Para maluto dayon ito aton gin-ukay-ukay. Ha? Ginmikos-mikos ba? Share ko la sa iyo, guys. Siyempre, karuyag ko la pirmi i-update kam sa amon sura para maaram kam. Marasa man naman pirmi an amon sura, adlaw-adlaw man. Nano ka ba? Gab-i-gab-i ngay-an. So, iton, ginsunod ko na sundid an pakbet kay mapaso na gud man, tapos brown-brown na ito sibuyas, tapos bawang, tapos ginmikos-mikos ko la iton siya nga utanon. So, iton, mikos-mikos. Siyempre, kay kailangan man naton pirmi mikos-mikoson kay para maluto man dayon, nano ka ba? Kay diri mo ngani mikos-mikoson, diri iton maluluto dayon. So, iton guys, ginbutangan ko na ngay-an sin Lucky Seven para may rasa man at ginluluto. Kay wara man kit baboy, ta di butangan ta na la Lucky Seven para marasa man. So guys, pasensya na kam, diri ak niyo mahimod sa video kay ako at taga-video, ako la taga-kapot sina kamera, kaya pasensya na kam. Wara kasi didi an akon paragkapot na bata kay nanunumbalay, nagparauyag liwat. So iton guys, ginbutangan ko na ngay-an tubig after many years, ginbutangan ko liwat tuyo para may rasa gud. Ang man ngay-an diri mabutangan tuyo, nga adobo naman ito na inluluto. Nano ka ba? Adobo na pakbet ito, nano ka na ini? Nagluluto ka dida, nagparadaldal ka pa. Nalilisang ka lugod kon nano imo ginbibinagaw. Hala siya, nano ka na ini. So iton, ginmikos-mikos ko na liwat ito na aton sura, tapos ginbutangan ko dayon asin. Tapos pagkabutang ko asin, gintakloban ko mun-a, kay siyempre, hulaton ta magkulo para niyan makaluto na ito na aton sura. So iton, after many years, kumulo na ito aton pakbet na adobo. Tapos iton, butangan ko na dayon Magic Sarap. Kay wara man iton rasa kon diri mo na liwat butangan Magic Sarap. Nano ka na ba iton? Pwede gihapon may Magic Sarap para may rasa. Iton kay nabutang ko naman tanan nga ingredients, marasa na iton. So iton, lamso ra yan. So iton guys, luto na an aton adobo nga pakbet, makakakaon na kit, magutom na liwat kay nahimod ko ini nga sura, kaya nagugutom na ak. So karasa siya guys, kay natadihan ko naman idi. Karasa talaga siya nga adobo nga pakbet. Iton la guys, update ko la kam. Buwas otro. Bye-bye!